Уэ си лъэпкъым ухуэдами, зэры-Кавказу ухуэхъуащ. Фокӏадэм и 90 гъэм ягъэлъэпӏащ дуней псом щыцӏэрыӏуэ адыгэ фащэм и махуэр. Жьы хъуа цӏыхур фӏыуэ флъагъу, жьым фымыщӏ и жагъуэ. Нобэ зи ныбжь хэкӏуэтахэм я дунейпсо махуэщ. Гум имыкӏыж егъэджакӏуэхэр нэӏуасэ зэхудощӏ щӏэблэр егъэджэнымрэ гъэсэнымрэ зи гъащӏэр щхьэузыхь хуэзыщӏахэм. Фи пщэдджыжь фӏыуэ, студием щылажьэр Ещэр Муминатщ, фыщыдгъэгъуэзэнущ иужьрей махуэхэм и къэхъукъащӏэхэм. Тхьэмахуэкӏэ узэӏэбэкӏыжмэ, Налшык щылэжьащ Дунейпсо Адыгэ Хасэм и епщыкӏутхуанэ юбилей зэхуэсыр. Абы екӏуэлӏат адыгэ зэрыс хэгъуэгуу Урысейм хыхьэхэм къинэмыщӏауэ, нэгъуэщӏ къэралхэм щыпсэу адыгэхэм къабгъэдэкӏ лӏыкӏуэхэр. Дыхэвгъаплъэ, абдеж къыщахьа унафэ нэхъыщхьэхэм. Тыркуейм, Германием, Иорданым, Сирием, Абхъазым, Адыгейм, Къэрэшей-Шэрджэсым, Къэбэрдей-Балъкъэрым, Ищхъэрэ Осетие, Аланием, Ставрополь, Краснодар крайхэм къарыкӏат лӏыкӏуэхэр. Хасэшхуэм и тхьэмадэ Сэхъурокъуэ Хьэутий къызэӏуихащ зэхуэсыр икӏи егъэблэгъэ псалъэ яжриӏащ хэгъуэгум и унафэщӏ Кӏуэкӏуэ Казбек, Урысейм и президентым къыбгъэдэкӏыу Вагинэ Татьянэ, адыгэ псор зэрыгушхуэ тхакӏуэ Урысей Федерацэм гуащӏэдэкӏымкӏэ и лӏыхъужь Мэшбащӏэ Исхьэкъ сымэ, Адрейуэ зэӏущӏэм къекӏуэлӏа дэтхэнэми. Ди республикэм икӏа гупышхуэм я пашэу щытащ депутат Щынахъуэ Кърым, ди хасэм и тхьэмадэ Аслъэн Алий, Хьэбэз районым и ӏэтащхьэ Жу Тимур сымэ, щыӏащ еджагъэшхуэхэр, жылагъуэ, динырылажьэ ӏуэхущӏэ зэхуэмыдэхэр, нэгъуэщӏхэри. Зэӏущӏэм япэуи псалъэ иратащ щӏыхь зиӏэ и хьэщӏэхэм, Урысей Федерацэм и Президентым и Управленэм лъэпкъ политикэмкӏэ и департаментым деж къэрал кӏуэцӏ политикэм телажьэ Вагинэ Татьянэ, Путин Владимир къыбгъэдэкӏ псалъэ жиӏащ, Кӏуэкӏуэ Казбеки съездым ехъулӏэныгъэ иӏэу лэжьэну ехъуэхъуащ. Къэрэшей-Шэрджэсми Адыгэ Республикэм я ӏэтащхьэхэм къабгъэдэкӏ псалъэхэр къагъэӏуа нэужь, мы иужьрей илъэсищым Хасэшхуэм илэжьар къэпщытэжыным теухуа докладым щӏидзащ абы и тхьэмадэ Сэхъурокъуэ Хьэутий. Лъэпкъым и зыужьыныгъэм теухуа ӏуэхугъуэу Хасэхэм ирагъэкӏуэкӏхэм нэмыщӏ тепсэлъыхьа нэужь, иджыпсту Урысейм иригъэкӏуэкӏ къэрал щӏыб политикэм зэран хуэхъун ӏуэху адыгэм къабгъэдэкӏыу ямыщӏэну, Абы пэщӏэуэ псалъэмакъ кърамыхьэжьэным теухуауи щыжиӏащ докладым и деж. Дэ дыхуейт кӏуэцӏкӏэ къыддэфӏыгъыну. Фыкъэуву абдежым деж жывмыӏэм дэ къыддэфмыӏыгъми, къэралым ди дежкӏэ Урысейм и зэран хъун фи къэралым псалъэмакъ ди адыгэ лъэпкъым къабгъэдэмыкӏыну, абыкӏэ быдэу зыфхудогъазэ. Зэран хъун хэкужьми исхэми Урысейми зэран хуэхъун псалъэмакъ емыкӏуэкӏыу дыздэлэжьэну. Ди хэкуэгъухэм якӏэлъыкӏуэн, къегъэблэгъэжын, ар ди уставым ит нэхъ ди къалэн нэхъыщхьэм ящыщ зыщ. Абыкӏэ дэ зэрыфщӏэжщи тлъэкӏ къэдмыгъанэу икӏи дакӏэлъокӏуэ. Хамэ къэралхэми Тыркуми мызэ-мытӏэу дыкӏуа. Хасэшхуэм къызэщӏеубыдэ адыгэ зыщыпсэу къэралхэм я хэгъуэгу ассоциацэу пщыкӏуплӏ. Ахэр зэрызэфӏэувэрэ я пщэрылъ нэхъыщхьэщ, тхьэмадэм зэрыжиӏам тету, Лъэпкъ щэнхабзэр, бзэр, адыгэ хабзэхэр хъумэныр, адэкӏэ зегъэужьыныр, нэгъуэщӏ къэралхэм щыпсэухэм даӏыгъ зэпыщӏэныгъэм зегъэубгъуныр, хэкужьым къэӏэпхъуэжа адыгэхэм ядэӏэпыкъуныр, дызыщыпсэу Урысей къэралыгъуэм ис цӏыхубэхэм мамырыгъэ, зэныбжьэгъугъэ яку дэлъу псэуным щхьэпэныр, зэрыадыгэ дунейуэ щыгъуэщӏэж махуэр егъэкӏуэкӏыныр, лъэпкъ мыхьэнэ зиӏэ нэгъуэщӏ лэжьыгъэ зэхуэмыдэхэри куэду я гъусэу. Хабзэ дахэ хъуауэ ирагъэкӏуэкӏхэм ящыщщ Адыгэ тхыбзэм и махуэм теухуауэ адыгэ диктант тхыныр, адыгэбзэкӏэ зэреджэ тхылъхэр япэ дыдэу федеральнэ дэӏэпыкъуныгъэкӏэ къыдагъэкӏхэм хагъэхьащ нэгъуэщӏ ӏуэхугъуэхэри. Дызэрыгушхуэн куэд ноби лэжьыгъэу йокӏуэкӏ. Дэ ар зыхэтщӏыкӏыу нобэ бжьыпэр зыӏыгъхэм я ӏуэхур дэтӏыгъым. Дэри зыкъедгъэлъагъум, дадэлажьэм, дапэщӏэкӏуатэм, дызыхуейри къытхуащӏэм. Псом хуэмыдэу ди лъэпкъым къыхэкӏа къулыкъущӏэхэм сэ зыхуэзгъазэу сыхуейт. Лъэпкъым тӏэкӏу нэхъыбэӏуэрэ ӏэмал зэрывгъуэткӏэ, сэ адрей ӏуэхушхуэ фи пщэм дэлъри къызгуроӏуэ, ауэ ӏуэху щыдиӏэм дей тӏэкӏу нэхъыбэӏуэкӏэ адыгэгур дывгъэлажьэ. Сентябрым и тӏощӏыр адыгэ махуэу 1700 гъэ лъандэрэ ягъэувауэ, адыгэ зэрыс хэгъуэгухэм убгъуауэ щагъэлъапӏэ. Конгрессым кърихьэлӏа лӏыкӏуэхэм ялъэгъуащ махуэщӏым хуагъэхьэзыра зэхыхьэ дахэхэр. Къардэн Заремэ, Къэбэрдей-Балъкъэрым и къэрал телевидениер и дэӏэпыкъуэгъуу Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Уэ си лъэпкъым ухуэдами, зэры-Кавказу ухуэхъуащ. Дуней псом цӏэрыӏуэ щыхъуа лъэпкъ фащэм и махуэр илъэс бжыгъэ хъуауэ щагъэлъапӏэр адыгэхэр щыпсэу дэнэ къуапэми. Ар къэунэхуа хъуащ Адыгэ Республикэ Хасэм и къыхэлъхьэныгъэкӏэ модельер цӏэрыӏуэ Стӏащ Юрий илъэсищӏым ехъулӏэу. 1700 гъэм къэрал махуэщӏу ягъэнаӏуащ. Фащэм и дахагъымрэ абы кӏуэцӏылъ мыхьэнэ куумрэ иджыри зэ ягу къагъэкӏыжащ Инжыджышхуэ и деж. Укӏуэдыжынкъым адыгэ фащэ, лъэпкъыр псэухукӏэ, щыӏэхукӏэ гъащӏэ. Арат Инжыджышхуэ еджапӏэм щызэхэша гуфӏэгъуэ сыхьэтыпӏэм и къыхуеджэныгъэ нэхъыщхьэ хъуар. Нобэ цӏыкӏуи ини фащэр я пкъым иралъхьэжати, абы къахуигъэушт гупсысэ щӏэщыгъуэхэри. Ар псынщӏабзэщ, ар борэщ, ар адыгэ цей бэлыхьщ. Лъэпкъ зэхуэмыдэу диӏэщ Кавказым, зыр адрейм пеуэу уэ укъэщтащ. Зэфӏэкӏыу яӏэр ягъэлъэгъуэну, ежьэм и фащэр къищтэр уэращ. Лӏэщӏыгъуэхэм къыпхрыкӏа фащэм кӏуэцӏылъщ лъэпкъым и тхыдэр, и псэукӏэр, гъащӏэ гъэпсыкӏэр, зыхуэӏэрыхуэу щыта цӏыхубэ ӏэщӏагъэхэр. Абы ноби кӏэрыболъагъуэр дыжьыныщӏэхэм я ӏэзагъымрэ дыщэидэм къигъэщӏа тхыпхъэ дахащэхэмрэ. Цӏыкӏухэм гупсэхуу зэпкърахащ абы и ӏыхьэ къэс, фащэ теплъэ бжыгъи нэрылъагъуу утыкум кърахьащ. Адыгэ хабзэм игу кӏуэдауэ, адыгэ псыкӏэ хэдыкӏыжауэ. Сыту дахащэ, сыту дахащэ, псэр богъэгуфӏэ адыгэ фащэ. Сыту дахащэ, сыту дахащэ, псэр богъэгуфӏэ адыгэ фащэ. Адыгэ фащэр нобэ махуэщӏ щыгъынущ щӏэблэм къазэрыдекӏуэкӏыр, ауэ ар зэ зи фэ изылъхьам и гущӏэм къыщоуш езы дыдэми къыгурымыӏуэ щытыкӏэ хэха. И лъэпкъым хуиӏэ лъагъуныгъэри гум имыхуэжу къафэ дахащэ утыкум щызэролъэлъ. Фащэ уи фэ иплъхьамэ, тэрэзу ухущытын хуей, зепхьэу, уи ӏэпкълъэпкъыр занщӏэу, умыщӏыкӏэншэу. Сэ сызэреплъымкӏэ, фащэм псори дахэ, ауэ нэхъ дахэ дыдэр джанэращ. Махуэ къэс дыкъырокӏуэ мы джанэмкӏэ. Мы джанэр къыщӏыхэтхар цӏапӏэу тынш, дэ икӏи ди этноклассщи, мыр тщыгъын хуейуэ къокӏу. Сыт-тӏэ нэхъыбэу тегъэщӏапӏэ ищӏыр фи этноклассым? Сыт фызыхуигъасэр абдей? Этноклассым кууэ адыгэбзэ дегъэдж, хабзэхэр дгъэзащӏэу, ди бзэр дымыгъэкӏуэдыжыну дегъэдж. Сыт нэхъ дахэ дыдэу хэлъ псалъэм папщӏэ бзылъхугъэ фащэм? Уэ нэхъ уигу ирихьыр сыт? Бгырыпхыра. Лъэпкъ фащэм и зы ӏыхьэу щыт адыгэ джанэмрэ тхыпхъэкӏэ гъэщӏэрэщӏа бостеймрэ я еджапӏэ фащэ хъужащ ебланэ этноклассым хэсхэм. Ахэм ядэплъейуэ щапхъэ къытезыхынухэри къыдокӏуэтей. Ар лъэпкъ хъугъуэфӏыгъуэхэр гъащӏэм зэрыхыхьэж зы ӏэмалу къэунэхуауэ аращ. Зыхэплъхьэн хуейр зэуэ уигу къигъэкӏыжу, уи ӏэпкълъэпкъкӏи зызэщӏыбокъуэ, уогушхуэ, уропагэ, урогушхуэ. Фащэ къудейкӏэ школьная форма жыдоӏэ, къахощ ди сабийхэр. Пэмыщӏыпӏэ къакӏуэми, нэгъуэщӏми псори щӏоупщӏэ лӏо мы фщыгъыр жари, ар вот адыгэм зэрыдифащэр, ар узэрызэщӏикъуэр. Бзэри нэхъ къабзэу яцӏыхунэ, фащэми нэхъ хацӏыхукӏынэ, хабзэми, бзыпхъэми, псоми нэхъ хуэгъэщӏауэ сабийхэр нэхъ кууэ яджыным худогъасэ. Адыгэ хабзэм игу кӏуэдауэ, адыгэ псыкӏэ хэдыкӏыжауэ. Сыту дахащэ, сыту дахащэ, псэр богъэгуфӏэ адыгэ фащэ. Сыту дахащэ, сыту дахащэ, псэр богъэгуфӏэ адыгэ фащэ. Ещар Муминат, Мэлыхъуэжьхэ Олег, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Мультфильм цӏэрыӏуэхэр Къэрэшей-Шэрджэсым и цӏыхубэхэм я бзэкӏэ къэпсэлъащ. Черкесск и деж цӏыхухэр адыгэбзэкӏэ, къэрэшеибзэкӏэ, абазэбзэкӏэ, нэгъуеибзэкӏэ щеплъащ псори зыщыгъуазэ лӏыхъужьхэр зыхэт къэгъэлъэгъуэныгъэхэм. А ӏуэхугъуэр ди лъэпкъыбэ хэгъуэгумкӏэ зэрыщхьэпэмрэ ар къызэзгъэпэщахэмрэ теухуащ къыкӏэлъыкӏуэ теплъэгъуэр. Цӏыхухэм лъэкӏыныгъэ ягъуэтащ фӏыуэ ялъагъу мультфильмхэр щхьэж и бзэкӏэ экранышхуэкӏэ щӏаплъыкӏын. Къэрэшей-Шэрджэсым ис лъэпкъхэр пщӏэншэу гъэлъэгъуэныгъэм еплъыныр къызэригъэпэщащ Ставрополь щыӏэ Къэрэшей бэдаущ купсэм. Апхуэдэу утыкум щаублэ Зверополис мультфильмым и щӏэплъыкӏыныгъэр. Мыр зэрадзэкӏа иужь Ставрополис фӏэщыгъэцӏэр игъуэтащ. Цӏыху минитӏым щӏигъум ар зэрагъэлъагъури я еплъыкӏэхэри къаӏуэтэжащ. Абыхэм зэрыжаӏэмкӏэ, мыпхуэдэ зэдзэкӏа мультфильмхэм бзэр хъумэным къинэмыщӏауэ щӏэнхабзэр гъэбыдэнми и щхьэпэ ӏуэхугъуэщ. Голливудым игъэхьэзыра Аслъэн пэщэ мультипликационнэ фильмыр адыгэбзэм игъэзэгъауэ цӏыхухэм я пащхьэ къыщатым, ар еплъхэм ягу дыхьащ. Абы хэт лӏыхъужьхэм я зэныбжьэгъугъэр, фӏылъагъуныгъэр, щӏэгъэкъуэныгъэр псэм емыхуэбылӏэнкӏэ ӏэмал зимыӏэщ. Балигъхэми сабийхэми я нэр лыду щӏэдэӏуащ адыгэбзэ къабзэм игъэтӏыса мультфильм гъэщӏэгъуэным. Черкесск дэт щӏэнхабзэмкӏэ унэм и экраным адэкӏэ абазэбзэкӏэ къыщопсалъэ Рапунцель таурыхъ мультфильмыр. Мыбы и зэдзэкӏыныгъэр къыхэкӏащ адэ-анэхэм я лъэӏум. Ахэр щӏэхъуэпст анимационнэ теплъэгъуэхэр анэдэлъхубзэкӏэ быным янэхьэсыным. Цӏыху пщыкӏутху елэжьащ а ӏуэхугъуэм. Нэхъ гугъухэм хабжэ абазэбзэм Рапунцелыр зэрырагъэзэгъам уасэшхуэ хуащӏащ еплъахэми. Къыхагъэщащ мультфильмым и мыхьэнэ нэхъыщхьэр зэрахъумар. Нэгъуеибзэкӏэ зэдзэкӏа Сезон охоты теплъэгъуэ гъэщӏэгъуэнми имыгъэдыхьэшха щӏэсакъым. Ар икӏи зыузэщӏ ӏэмалым хуэгъэпсати, цӏыхур къыхуриджэт сыт щыгъуи фӏым, псапэм хущӏэкъуным, ныбжьэгъур зэикӏ бущхьэку зэрымыхъуным. Мультфильмхэр цӏыхубэ хабзэхэмрэ тхыдэмрэ щӏэблэм янэзыхьэс зы ӏэмалу къэунэхуащ. Лъэпкъым и лъабжьэмрэ къекӏуэкӏыкӏамрэ ныбжьыщӏэхэм яхуэхъумэным и щӏэгъэкъуэнщ. Къызэгъэпэщакӏуэхэм фӏэщ хэлъу къыжаӏащ арт щӏэнхабзэр бзэр хъумэным хуэкӏуэ мыхьэнэ зиӏэ и лъэбакъуэу. Нобэ дуней псом щагъэлъапӏэр жьы хъуа цӏыхухэм я махуэр. Ар минрэ щибгъурэ бгъущӏрэ зырэ гъэм яубзыхуауэ щытащ, жьыгъэр гулъытэрэ гущӏэгъурэ зэрыхуэныкъуэр щӏэблэщӏэм зыхегъэщӏэн мурадкӏэ. А махуэм иджыри зэ дигу къегъэкӏыж пэ зиӏэм кӏэи зэриӏэр, щӏалэгъуэм жьыгъэр къызэрыкӏэлъыкӏуэр, гъащӏэу Тхьэшхуэм къытхупичар зэгуэрым зэриухыныр. Жэпуэгъуэм и зым дыкъыхуреджэр, жьы хъуа цӏыхур фӏыуэ флъагъу, жьым фымыщӏ и жагъуэ. Псэ зрит псоми Тхьэшхуэр жьыгъэкӏэ хуэупсэкъым, жьыгъэ дахэр къызылъысыр хэплъыхьахэращ. Адыгэмкӏэ жьыгъэр къулейсызыгъэкъым е тхьэмыщкӏагъэкъым, ар мылъкум пащӏ беягъ инщ, жьы зыдэс пщӏантӏэхэм нурыр къытехри. И акъыл къабзэрэ и гупсысэр шэщӏауэ Зеикъуэ допсэухь зи илъэсищэрэ блыр щӏэзыбжыкӏ Ботэщ Зухьэд, лӏэщӏыгъуэм къриубыдэу и псалъэ гуауэ зы цӏыху зэхимыхауэ. И гукъэкӏыж щӏэщыгъуэхэм щӏэдэӏуну абы и хъуреягъым къепщӏэкӏащ къуажэм и щӏэблэщӏэр, нанэм къахуиӏуэтэжхэм гъащӏэ дерс къыхахыу. Хэти ар езым и анэшхуэм ирелъыт, хэти нэхъыжь зэримыӏэжым ирогумэщӏ. Джэду фӏыцӏэ цӏыужьми нанэ и лъапэм зыщригъэщэтэхащ, и псэм и хуабагъыр зэхищӏэу. Ахэм куэд яцӏыху, я гъащӏэ кӏыхь псэуам Алыхьышхуэм ирита апхуэдэ гъащӏэ. Дэ цӏыхухэм дедэӏуурэ куэд фӏы дыдэу къыджаӏэну. Ахэм нэхъыфӏ щыӏэкъым яцӏыхум мы гъащӏэм. Апхуэдэ цӏыхухэр слъагъум и дей си гур моуэ къабзабзэу мэхъу. Нобэ нанэм хуабжьу гъэщӏэгъуэн куэд къыджиӏащ зэрыпсэуахэм, иджысту зэрыпсэур, и быныр къызэрыхущытыр, гъэщӏэгъуэн ӏэджи къыджиӏащ, дигъэгъэщӏэгъуащ. Ди унэхэр, ди пщӏантӏэхэр дапхуэдэу щыт нанэхэр дэсмэ? Нанэхэр дэсмэ, нэхъыжьхэр дэсмэ, сэ зэрыслъытэмкӏэ, унагъуэм бэрэчэт илъу, фӏы фӏэкӏа къыщӏэмыукӏыу, фӏыуэ мэпсэу унагъуэр, нэхъыжь ящхьэщытмэ. Быбэ гъэфӏэныцӏэр къыздекӏуэкӏ нэхъыжь ӏумахуэм и гъащӏэ ныкъуэр губгъуэм щрихьэкӏащ. Нанэ дахэпсыгъуэт, дадэ щӏалэ бланэти, я насыпыр зы ящӏри гукъинэж илъэсхэр зэдрахьэкӏащ. Дадэ Исмэхьил и къару щымысхьу къуажищым яхуэгъукӏащ, Зухьэд нартыху ӏэпщэхухэр гъубжым пеӏэу игъэкӏащ. Тӏуми лэжьыгъэм ягухэр апхуэдизкӏэ хуэчэфти, зы махуэ гугъу ехьуи къащыхъуакъым. Гугъу ехьа жыпӏэмэ, гугъу дехьа щхьэкӏэ, гугъухьу къэплъытэтэкъым, ӏэфӏу дызэрылъагъухэт. Зы адэ-зы анэ къилъхуам хуэдэт зэрыпсэур. Звеноводу Вы Хьэфӏыцӏэ жоури диӏэти. Узыфӏэмыкӏыжын фыз щыпкъэурэ дунейм ехыжа. Ахэр сыт хуэдэ цӏыхут ар? Дымыцӏыхуу дапщэ дагъэцӏыхуа, дымыцӏыхуу дапщэ дагъэлэжьа, псоми хуэӏэзэ дащӏат. Уи гъащӏэр кӏыхьу, уи насыпыр кууэ, цӏыхум ӏэфӏу уалъагъуу мы дунейм утетынри а насыпышхуэ. Гуауэр ӏыхьэ мыгуэшти, Быбэ и къуэ закъуэр жьы дыдэу гъащӏэм ӏэщӏихащ, абы дыкъуилъэфащ и нэ нащхъуэхэм я нэхури. Пхъу пэлъыт хуэхъуауэ зыкӏэрыс Фатимэрэ и къуэрылъхуэмрэ абы къащӏэхъуэжахэмрэщ нобэ и нэ и псэр. Цӏыху нэхъэ нэхъыфӏу слъэгъуа щыӏэкъым. Цӏыхур фӏыуэ солъагъу, ноби солъагъу, ныжэби солъагъу. Си гъащӏэм сахэтури къэсхьакӏи. Зы цӏыху нэкӏуатэ жэуэ жесӏауэ Къэкӏуатэ жэуэ къызжиӏауэ зы цӏыхуи щыӏэкъым. Хъер къызэхъулӏамэ, хъерыр зыӏэтынур фӏыуэ слъагъу цӏыхура Сэпари. Нобэ нэщхъеягъуэ къызэхъулӏами, нэщхъеягъуэр зыгъэдыхэнур цӏыхура. Ара сэ фӏыуэ слъагъур, сыт щыгъуи цӏыхура. Псэлъэн кӏыхьым и къарур щӏихауэ Быбэ шэнтиуэм зрегъэщӏ, гъэхэр къызытехьэлъэ и напӏэхэр ирехьэхри, и ӏэпхъуамбэхэм хуэму нэмэз щыгъэхэр щӏабжыкӏ, мамыр гъащӏэрэ узыншагъэрэкӏэ щӏы хъурейм хуэхъуахъуэу. Зэхэпх къудейуи къыжьэдокӏ. Маржэ, жьым фымыщӏ и жагъуэ. Плъэкӏын, лӏыщӏыгъуэ гъащӏэрэ илъэсищэ гуащӏэрэ зыпэщӏэкӏа нанэм и лъэӏур умыгъэзэщӏэн. Маржэ цӏыхухэм сыволъэӏу, жьым фымыщӏ и жагъуэ. Медицинэм щыхъыбархэр. Къэрэшей-Шэрджэсым и деж щӏэгъэхуэбжьауэ щокӏуэкӏ цӏыхухэр узыфэ зэрыцӏалэхэм щыхъумэным пэщӏэт вакцинэхэр хэлъхьэныр. Нобэрей махуэм ехъулӏэу пыфсыфым пэщӏэт мастэр нэрыбгэ 192-м нэсым хэлъхьагъэхэщ, абы щыщу 70-м щӏигъур сабийщ. Уз зэрыцӏалэхэм пэщӏэтыфын папщӏэ медицинэм и лэжьакӏуэхэм къапэщыт хэгъуэгум щыпсэум и 1%1 вакцинэр лъагъэӏэсыну. Бжыгъэкӏэ къапщтэмэ, ар цӏыху 190-м зэрынохьэс. Октябрым хиубыдэ япэрей тхьэмахуэ махуэм егъэджакӏуэхэм я ӏэщӏагъэ махуэщӏыр ягъэлъапӏэ. Зеикъуэ курыт еджапӏэм адрейхэми ещхьу и бжэхэр илъэсыщӏэм зэрызэхуиӏухыжрэ нобэ мазэ ирокъу. Егъэджэныгъэ гъэсэныгъэм пэрыту, ныбжьыщӏэхэм яхэту зи гъащӏэр къезыхьэкӏ егъэджакӏуэ емызэшыжым теухуащ къыкӏэлъыкӏуэ псалъэр. Мы еджапӏэр щӏэрыпсым ещхьу фӏы дыдэу зэрагъэзэхуэжащ. Сентябрым и зым ехъулӏэу пщӏантӏэр зэрагъэщӏэрэщӏауэ иджыри щытщ, нып щхъуэкӏэплъыкӏэ цӏыкӏухэр пщэдджыжь акъужьым щӏигъэхъаеу. Еджапӏэм къыдыхьэ дэтхэнэри ахэм кърагъэблагъэ. Мы гъэм 91-рей юбилей еджэгъуэ илъэсыщӏэр щӏэзыдзэжа есэпымкӏэ егъэджакӏуэ псэемыблэж Къэзанокъуэ Фатимэ теухуауэ унафэщӏым абдеж дыдэм къыщыджиӏа псалъэмкӏэ идошажьэ ди лэжьыгъэри. Сэ сызэрылажьэрэ мы школым илъэс зытӏущ гуэр зэрыхъуар, ауэ и цӏэкӏэ фӏыуэ ираӏуэу, сабийхэр фӏыуэ хьисэпым хигъэгъуазэу, дэтхэнэ зыми бгъэдыхьэкӏэ ицӏыхуу, езым иригъаджэ и предметри фӏыуэ хэгъуазэу ицӏыхуу, сабийхэм фӏыуэ яригъэлъагъуфу апхуэдэу щытщ. Аддэ иджыри еджакӏуэ ныбжьыщӏэ цӏыкӏуу Али-Бэрдыкъуэ дэс Кӏыщокъуэ Фатимэ игу ириубыдауэ щытами, занщӏэуи къехъулӏа ӏуэхугъуэт есэпымкӏэ ищхьэ еджапӏэ щӏэтӏысхьэныр. 1343 гъэм Къэбэрдей-Балъкъэр къэрал университетым сыщӏыхьа. Ипэ дыдэ школым сызэрыщӏыхьэрэ си гур кӏэрыпщӏа хьисэпым. Арати, адэкӏэ дыдэкӏуейурэ нэхъри нэхъыфӏу слъагъу хъуа. Егъэджакӏуэу сызэрыкӏуэныр сезыгъэджа егъэджакӏуэхэм къысхуагъэщӏагъуэтэкъым. Тӏэкӏу уӏэсащэ жари. Сабийхэр къыптекӏуэну жари, ауэ сэ сызыхуейр къыхэсхар ара, нэгъуэщӏ сыхуейтэкъым. И нобэр къыздэсым сыщӏегъуэжакъым, си ӏэщӏагъэр фӏыуэ солъагъу. Есэпым и гъащӏэми абы и наукэхэми зэхъуэкӏыныгъэшхуэхэр къыхыхьа пэтми, тӏум тӏу хэплъхьэныр зи лъабжьэ есэпыр сыт щыгъуэ зэмани сабийм иджын хуей предмет нэхъыщхьэ дыдэхэм ящыщщ. Езым и мызакъуэу ар здрагъэфӏэкӏуа наукэ хъуащ ӏэщӏагъэлӏ щхьэхуэхэр зыхуэныкъуэ нэгъуэщӏ есэп хэхари. Нэгъабэ къэзухахэм зы щӏалэ цӏыкӏу профильная математикэ жыхуиӏэр итри, экономическая безопасность факультетым кӏуауэ Ставрополь щӏэсщ. Абы ипэ итахэми экономическэ щӏыхьа куэд сиӏэ, къауха. Экономическая безопасностым математикэр профильный уровень жыхуиӏэр ятын хуей мэхъу. Ар икӏи нэхъ хьэлъэщ, икӏи балл къыуитыр. Балл бжыгъэ къахьу ятын хуей. Ахэм щхьэхуэу дадолажьэ. Есэпым и экзаменыр ипэ дыдэ иту ят гъэлъэгъуэныгъэщ ЕГЭ-хэм я деж. Нобэ къыщыщӏэдзауи абы хэт лэжьыгъэхэр къащӏыфу зрагъасэ. Езы Фатими щогуфӏыкӏ, сабий губзыгъэ, сабиифӏ цӏыкӏухэр еджапӏэм диӏэщ, жери. Ди егъэджакӏуэр хуабжьу фӏыщ, махуэ къэскӏэ ӏэджи къыдгурегъаӏуэ, щӏэрыпс къыдоцӏыху, хуэфӏу сабийхэри щытщ, ну, отдачэ яӏэу щытщ. Фатима Мавлидовна хуабжьу учителыфӏщ, фӏыуэ тхущытщ, сабийуэ хъуахэм фӏыуэ яхущытщ ар. Фӏыуэ дгурегъаӏуэ. Си гуи си пси ехауэ учителу хъуахэм сынывохъуэхъу фи махуэм щхьэ. Егъэджапӏэм ӏуткъым зи цӏэ фӏыкӏэ жомыӏэфын я щӏэныгъэм къехъуну, нэхъри икӏи узыншагъэ быдэр яӏэу. Мис мы егъэджакӏуэу мы школ закъуэракъым районым лажьэри, къапщтэмэ зэрыкъэралу лажьэми, гукъыдэж яӏэу илъэс бжыгъэ куэдкӏэ сабийхэм яхэтыну, ирагъэджэну, ягъэсэну апхуэдэу сохъуэхъу. Нобэ сабийм и пащхьэ къит дэтхэнэ гъэсакӏуэми егъэджакӏуэми зэфӏех ӏуэхушхуэ. Пщэдей ди къэралыр зыхуэныкъуэ, езыми и гъащӏэм къыщыщхьэпэжыну ӏэщӏагъэ зригъэгъуэту, гъащӏэм тыншу лъэбакъуэ щичын папщӏэ яхь жэуаплыгъэр хуабжьу инщи, псоми ди къэкӏуэнур ахэм ялъытащи. Къардэн Заремэ, Мыкуэ Ренат, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Ди хэгъуэгум деж щыяпэрейуэ мы махуэхэм щекӏуэкӏащ Къэрэшей-Шэрджэсым ралли маршынэ къэгъэжэнымкӏэ и чемпионат. Хьэбэз администрацэм и утыку нэхъыщхьэм деж куей щӏэнхабзэ лэжьакӏуэхэм я зыкъэгъэлъэгъуэныгъэмкӏэ къызэӏуахащ зэпеуэм и пэублэ ӏыхьэр. Краснодар, Мариуполь, Туапсе, Донецк, Севастополь, Сочи, Новороссийск, Горячий Ключ къалэхэмрэ ДНР-м къикӏа маршынэ пщӏихым нэсым я щӏэплъыкӏыныгъэм хэзыгъуэгъуазэ ӏуэхукӏэ япэщӏокӏри, спортсменхэм яунэтӏащ здызэпеуэну хэщӏапӏэм. Ипэ къихуэу Жьакуэ къуажэм и ӏэгъуэблагъэ губгъуэм щаухуа гъуэгухэм къеувэкӏат зэпеуэныгъэшхуэм хэтыну маршынэхэм я къэжэкӏэр зыфӏэгъэщӏэгъуэн цӏыхухэр. Къуажэм и бгылъэ ӏэхэлъахэхэм и гъуэгухэм я гугъуагъым, дэжеипӏэ-къежэхыпӏэ задэхэм, къэгъэзапӏэ шынагъуэхэм я ӏыхьэу ирий машинэхэм псынщӏагъ зэхуэмыдэкӏэ къэжащ. Ежьэгъуэ къэси дакъикъэ тӏурытӏ я зэхуаку дэлъащ. Маршынэхэри я зэфӏэкӏ елъытакӏэ зэхэдзат. Псори зэхэту зэныкъуэкъуахэм къызэранэкӏащ километр пщӏий. Раллир ди хэгъуэгум и деж щезыгъэкӏуэкӏар Къэрэшей-Шэрджэсым спортымрэ къару щӏэнхабзэмрэкӏэ министерствэм, Хьэбэз район администрацэм, Лимистон компанием, Хьэбэз гипсыщӏ заводым, Автоплюс автосалоным жэуэ зэгъусэхэу. Ди къэхъукъащӏэхэр и кӏэм нэсащ, ар зэхуэтщӏыжынущ дунейм и щытыкӏэнумкӏэ. Фӏыкӏэ. Дунейм и щытыкӏэм кӏэлъыплъхэм хъыбар зэрыдагъащӏэмкӏэ, нобэ Къэрэшей-Шэрджэсым пшэхэр техьэ-текӏыу щытынущ, къуэкӏыпӏэмкӏэ къыпхиху жьыбгъэ ин къепщэнущ, метрипщӏым нэс напӏэдэхьеигъуэм екӏуу. Махуэм хуабэм градус 93-м нэс зиӏэтынущ, жэщым хьэуам и хуабагъэр градусипщӏым нэс ехынущ. Хьэбэз и деж махуэм хуабэр градус 90-м нэсынущ, жэщым градусийкӏэ хуэбэнущ. Адыгэ-Хьэблэ махуэм градус 91-кӏэ хуэбэнущ, жэщым хуабэр градусибгъум нэс ехынущ. Черкесск и деж нобэ махуэм хуабэр градус 91-м нэс дэкӏуеинущ, жэщым хуабэр градусипщӏым тетынущ.